Bro, kei te tīmata au i tētahi mahi hou āpōpō, engari me tū au ki te pepeha. Me aha au? Well, he pātai nui tērā, bro. Kia haere tāua ki te akomanga. Kei tēnā iwi, kei tēnā iwi tāna ake kawe i tōna pepeha. Ka pēhea tāhau whakataki? Ko Te Aorere tōku ingoa. Āe, autaia, he hiranga tōu, engari he āhua rerekē tā te Māori kawe i tōna pepeha. Ka hoki atu ki te tīmatatanga mai. I mua i tō whānautanga mai, i konei te whenua. Nō reira ka tīmata ki tō maunga. Ā, nō reira ka tīmata ki tō maunga. I te ao Pākehā, ka whakahuatia te ingoa i te tuatahi, nā te mea, i te ao Pākehā ko te tangata te mea nui o te ao. Heoi, he rerekē i te ao Māori, inā rā ko te whenua, ko te rangi, ko ngā wai, ko ngā moana i haramai i mua i a tātou. Nō reira, ko te maunga te tuatahi. Ā, he aha koe e kōrero nā ki korā? Nō reira, i te tuatahi, i konei a Papatūānuku me te whenua. Kātahi ka uaina e te ua, ka rere ko ngā awa me ngā moana. Kātahi ka whakakukū mai ki ō tātou tai, ko ō tātou waka. I runga i ērā waka ka heria mai rā ko ō tātou iwi me ō tātou hapū. Kātahi ka tahia, ka ikia ngā marae, ka whakatūria he whare, kāti koinei te raupapatanga o te pepeha. Ā, kātahi ko au. Hika mā, kātahi te tūāoma. Ka pai, nō reira, ka tīmata anō mai te tīmatata. Excuse me, sorry, I was late and I'm not Māori. I live next to this moanga, should I use this one in my pepeha? Hei, waiho taku maunga. Ināianei ko ngā pātai nui. Ko tēnei mea te pepeha, ehara i te mea kei te kōrero mō ō kare-ā-roto ki tētahi wāhi. Engari, e kōrero kē ana mō tō whakapapa ki tētahi wāhi, ki ētahi tāngata kē atu rānei. Nō reira, mō te hunga kāore i te Māori, ā, ehara nō Aotearoa, he whakapapa, he pepeha ō rātou, heoi, nō wāhi kē atu. Oh, yep, ok, ka pai. I won't use your maunga, I've got my own, chur. Tēnā tātou katoa, ko Hikurangi te maunga, ko Waiapu te awa, ko Horouta te waka, ko Ngāti Porou te iwi, ko Te Whānau-a-Ruataupare te hapū, ko Pākirikiri te marae, ko Te Hono ki Rarotonga te whare tīpuna, ko Te Aorere Pēwhairangi ahau. Tēnā koutou katoa. Ko te reo.